Bismillahirrahmanirrahim. Pentingnya menjaga perkara-perkara yang fardu dan juga kesunahan di dalam solat. Kenapa sangat perlu diperhatikan walaupun hanya perkara yang sunnah? Ya, ketahuilah sesungguhnya solat itu seperti manusia. Khusyuk adalah nyawa dari kehidupannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina. Wa man tawassalna ila rabbina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'da. Yang saya hormati, yang saya muliakan para alim ulama, para asatidzah. Yang saya hormati, yang saya muliakan Tuan Nazir Masjid Al-Falah, tuan-tuan imam, seluruh HJK pengurusan masjid, hadirin hadirat yang dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita semua dalam lindungannya Allah Subhanahu wa taala dari segala bentuk musibah dan juga wabak. Dan mudah-mudahan kita semua dikurniakan oleh Allah dengan kesihatan dan kekuatan agar kita dapat melaksanakan semua perintah Allah Subhanahu wa taala dan menjauhkan segala larangannya insya-Allah. Dan mudah-mudahan kita semua dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa taala dengan syafaat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, pada petang hari ini kita dapat bertemu kembali di dalam majlis ta'lim ini insya-Allah. Pada tengah hari ini kita akan membahaskan tentang menjaga dan membezakan perkara fardu dan kesunahan di dalam solat. Sebelumnya, mari kita sama-sama membaca surah Al-Fatihah. Mudah-mudahan pengajian kita pada tengah hari ini kita semua mendapat manfaat dan diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Liridhallahi ta'ala wa khususan ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in. Wa khususan ila hadrati muallif hadzal kitab Asy-Syaikh Muhammad Jamaluddin ibni Muhammad ibni Sa'id Al-Qasimi. Wa ila hadrati sahibi kitab Ihya Ulumuddin Al-Imam Abi Hamid Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Wa ila hadrati abaina wa ummahatina wa azwajina wa auladina wa ahlina wa masyayikhina wa masyaikhi masyayikhina wa muallimina wa muallimi muallimina wa tullabina wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Syaulillahi lahum al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه وأمدنا بأسراره ونفحاته في الدين والدارين آمين يا رب العالمين. Bismillahirrahmanirrahim. Pentingnya menjaga perkara-perkara yang fardu dan juga kesunahan di dalam solat. Kenapa sangat perlu diperhatikan walaupun hanya perkara yang sunnah? Ya, ketahuilah sesungguhnya solat itu seperti manusia. Khusyuk adalah nyawa dari kehidupannya. Khusyuk adalah nyawa dan kehidupannya. Maka hadirnya hati dan ikhlas seperti nyawa dan kehidupan manusia. Ya, jadi manusia ada jasad, ada roh. Ya, disebut manusia. Kalau jasad tanpa roh, orang dah tak panggil nama dah. Ya. Misalnya si fulan mati dah. Ya, si fulan meninggal, orang dah tak panggil nama dia dah. Ya, orang akan tanya, jenazah si fulan dah diuruskan belum? Jenazah sudah disolatkan belum? Tak akan tanya nama dia. Ya, Pak Mat misalnya, Pak Mat dah dimandikan belum? Pak Mat dah disolatkan belum? Ya. Jadi jasad tanpa roh, jenazah, mayit. Begitu juga solat. Ya, ini solat. Rukun-rukun solat itu ibarat hati, kepala dan jantung manusia. Ya, jadi rukun-rukun solat itu ibaratnya anggota manusia, hati, kepala atau jantung. Kerana tanpa rukun-rukun tersebut, nescaya solatnya tidak akan sah. Solatnya tidak akan hidup. Sebagaimana manusia tidak akan hidup tanpa anggota-anggota tadi. Manusia tak ada kepala, ya tak hidup. Manusia tak ada jantung, ya tak hidup. Manusia tak ada hati, ya tak hidup. Ya, jadi rukun-rukun solat ya perlu dijaga dengan sempurna supaya ya solat itu hidup. Dan menurut hukum syar'i diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kesunahan-kesunahan solat. Makanya saya katakan tadi, kenapa perlu kita perhatikan perkara-perkara sunnah. Walaupun perkara sunnah ini ketika kita lakukan, baik sunnah ab'ad ataupun sunnah hay'ah, tidak ada pengaruhnya ya dari keabsahan, sah atau tidak sahnya solat kita. Ya, tak ada pengaruh. Tapi kenapa perlu kita perhatikan? Ya, kesunahan solat itu bagai kedua tangan, kedua mata dan kedua kaki. Yang mana manusia tetap boleh hidup tanpa anggota-anggota tersebut. Walaupun tak ada tangan, tak ada kaki, tak ada mata, manusia boleh hidup. Cuma dalam keadaan cacat fiziknya dan tercela, terhina. Sedangkan sunnah-sunnah ya seperti sunnah ab'ad, ya tahiyat awal, kemudian qunut dan sebagainya, itu ibaratnya anggota-anggota tadi. Jadi kalau kita tak lakukan, dia tetap sah solatnya, tetapi solat kita itu nanti dalam keadaan cacat, tidak sempurna. Sedangkan sunnah-sunnah hay'ah, ya, sunnah-sunnah paling ringan di dalam solat. Hay'ah dalam solat bagai perihal yang menyebabkan keindahan pada manusia. Ini cuma penghias.
Ya, walaupun nampaknya remeh, tetapi kalau kita lakukan, dia akan lebih memperindahkan solat kita yang akan kita persembahkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, ibaratnya begini. Ya, keindahan manusia itu ya bertambah ketika ada alis, kemudian ada misai bagi seorang lelaki, ada janggut, kemudian ada bulu mata yang panjang, ya warna kulit yang putih, yang indah, gigi tersusun, ya rata, cantik dipandang. Ya begitulah. Ya ibaratnya sunnah-sunnah hai'ah, walaupun ya hanya sekadar sunnah yang ringan, ya tetapi alangkah baiknya sekiranya kita tak meninggalkan. Ya seperti kita membaca tasbih ketika rukuk, tasbih ketika sujud, ya doa ketika i'tidal, ya takbiratul intiqal, baca surah-surah setelah Fatihah. Ya jadi akan memperindahkan solat kita. Bagi siapa sahaja yang hanya melakukan minimum yang sah dalam solat, maksudnya hanya melakukan rukun saja, maka ia seperti orang yang memberi hadiah kepada seorang raja berupa seorang budak yang sudah cacat beberapa anggota badannya. Jadi, kata Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala, siapa yang melaksanakan ibadah solat yang minimum, ya bentuknya itu minimum, yaitu yang fardu saja, yang rukun-rukun saja. Ya, yang 13 perkara itu dijaga, dilakukan, diibaratkan oleh Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah ta'ala seperti orang yang memberikan hadiah kepada seorang raja berupa seorang hamba yang sudah terputus kedua tangannya atau kedua kakinya ataupun dalam keadaan cacat. Begitu juga solat. Solat ini adalah ibadah dan persembahan, ya, yang akan kita gunakan untuk mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana wanita cantik yang akan dipersembahkan seseorang yang ingin mendekatkan kepada seorang raja di dunia ini, ya, perlulah dia ya memberikan hadiah yang akan diberikan kepada seorang raja itu suatu perkara yang sempurna. Barulah nanti dia boleh mendekatkan dirinya kepada sang raja. Begitu juga kepada kita sebagai seorang hamba, bahawa kita tahu sembahyang ini adalah satu persembahan yang akan dihadapkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah Subhanahu wa taala akan kembali solat yang kita lakukan kepada orang yang melakukan pada hari kiamat yang agung, yaitu hari ditampakkan semua amalan-amalan yang telah kita lakukan. Maka pilihan datang kepada kalian semua, apakah mau memperindahkan bentuk atau sebaliknya, yakni memperelok solat anda ataupun sebaliknya. Jika kalian memperindahkan solat dengan menjaga rukun-rukunnya dan sunnah-sunnahnya, ya, maka engkaulah yang akan beruntung kemudian hari. Namun jika kalian berbuat buruk, ya, atau sebaliknya, hanya sekadar minimum dalam melaksanakan persembahan tadi, maka engkau pula yang akan menanggungnya nanti di akhirat. Makanya ya bab ini, ya, kita jangan sampai meremehkan perkara-perkara yang disunahkan di dalam solat. Ya, kerana solat itu merupakan suatu persembahan yang akan kita sembahkan kepada Allah Subhanahu wa taala, dan Allah akan kembalikan solat kita kembali kepada kita nanti dalam keadaan
sebagaimana yang telah kita lakukan. Baiklah yang akan kita dapat, beruntung kita akan dapat. Kalau buruk, ya, atau sekadarnya, itulah yang kerugian yang akan kita dapat. Bayanu syurutil batinati min a'malil qalbi ishtiratul khusyu' wa huduril qalbi. Syarat batin, bab yang menjelaskan tentang syarat-syarat batiniyah dari pekerjaan-pekerjaan hati, ya, syarat-syarat khusyuk dan hadirnya hati. Ketahuilah, sesungguhnya banyak dalil yang menunjukkan kewajiban khusyuk dan hadirnya hati saat solat. Di antaranya adalah firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Toha ayat ke-14, wa aqimis sholata li dzikri, maka sembahlah aku dan dirikanlah solat untuk mengingat aku. Jadi tujuan kita solat adalah suatu perintah daripada Allah untuk mengingat Allah Subhanahu wa taala. Maka di dalam ayat di atas menunjukkan hukum wajib. Cuma kewajiban di sini suatu perintah, ya, yang tidak pengaruh daripada keabsahan solat tersebut. Walaupun tidak khusyuk, ya tetap sah. Ya, tidak ada pengaruhnya, cuma ditekankan di sini, dituntut oleh Allah supaya kita berusaha, ya, mengingat Allah dalam keadaan, ya, ingat, bukan dalam keadaan yang lalai. Sehingga orang yang lupa kepada Allah Subhanahu wa taala saat solat, maka bagaimana boleh ia disebut orang yang sedang solat? Kerana solat itu sendiri tujuannya adalah untuk mengingat Allah. Ya, kita solat tapi pikirannya ke mana-mana. Bagaimana kita akan dikatakan, ya, kita sedang melaksanakan solat, ya, mendirikan solat? Makanya Allah selalu sebutkan di dalam Al-Quran, aqimis solah, aqimus solah, dirikanlah solat, dirikan solat. Allah tak sebut fi'lus solah, ya, Allah tak sebut, ya, laksanakan solat, tidak, tapi Allah sebutkan dirikan solat. Ya, kerana melakukan dan mendirikan itu maknanya berbeza. Walaupun seakan-akan sama, tapi berbeza. Ya, kalau perintah hanya perintah melaksanakan solat, yang penting kita buat sudah. Betul tak? Ya, yang penting kita lakukan tanpa kita jaga rukun-rukunnya, yang penting solat sudah. Ya, ibaratnya beginilah, contohnya kita nak buat rumah. Ya, kita buat rumah dengan kita bangun rumah. Kalau kita buat rumah, asal jadi, boleh ditempati, sudah. Ya, kita tak perhatikan fondasi dia, ya, kita tak pasang piling dan sebagainya. Yang penting kita dah pasang, jadi rumah, kita tempati, paling-paling sebulan dah roboh balik. Begitu. Tapi beza dengan mendirikan. Ya, kalau kita mendirikan rumah, ya, sudah pasti dari awal kita perhatikan, ya, supaya rumahnya kukuh, bagaimana, ya, pasang piling yang dalam, kemudian, ya, buat beam, ya, konkrit dia punya lantai dia supaya kuat, supaya simennya nanti lantainya tak tenggelam. Kemudian pasang tiang, ya, pasang tiang dengan pasang besi-besi yang kukuh. Baru pasang tembok dia, dinding dia, pasang tingkap, pasang atap, ya, kemudian jadilah rumah. Barulah namanya mendirikan rumah. Ya, barulah kukuh, cantik, sempurna. Begitu juga solat sama. Ya. Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surah Al-A'raf, "Wala takum minal ghafilin." Dan janganlah kalian semua janganlah kamu termasuk orang-orang yang lalai. Jadi firman Allah Subhanahu wa taala ini melarang, ya, kita lupa saat solat. Yang secara zahir menunjukkan hukumnya lupa adalah haram. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam surah An-Nisa,
Ya, hatta ta'lamu ma taqulun, sehingga kalian semua tahu apa yang kalian semua katakan. Ya. Ya, Allah Subhanahu wa taala menjadikan alasan larangan solat bagi orang-orang yang sedang mabuk kerana dia tak tahu apa yang sedang dia ucapkan. Ya, termasuklah kita, walaupun kita tak mabuk tapi kita lupa. Itu juga berlaku bagi orang yang lupa. Jadi disamakan di sini oleh Al-Imam Al-Ghazali rahimahullah taala, orang yang mabuk dengan orang lupa tu disamakan. Ya, maksudnya orang lupa tu kadang-kadang dia tak tahu apa yang dia ucapkan tadi. Sebab dia lupa. Dan menghabiskan fikiran dan hatinya dengan was-was dan hal-hal duniawi. Makanya dilarang. Ya, jangan sampai kita solat itu dalam keadaan lupa mengingat Allah Subhanahu wa taala. Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man lam tanhahu salatuhu 'anil fahsya'i wal munkar, lam yazdad minallahi illa bu'dan." Barang siapa yang tidak boleh tercegah oleh salatnya dari perbuatan-perbuatan tercela dan mungkar, maka ia tidak bertambah, maksudnya bertambah dekat kepada Allah, kecuali jauh daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita tahu bahawa solat itu sendiri, ya, dapat mencegah diri kita daripada perbuatan mungkar dan fahsya, buruk. Inna solata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Ya, bagaimana solat kita boleh menjauhkan diri kita daripada perbuatan tersebut? Ya, kalau solat kita saja kita tak jaga. Makanya banyak sekali ya orang-orang yang solat tapi masih melakukan kemungkaran, masih buat perkara-perkara yang buruk. Ya, kalau masih berlaku seperti itu, kena cek ulang solatnya sudah sempurna ke belum. Ya, masih suka mengata orang, masih suka mengutuk orang, masih suka jaga kain tepi orang, ya, masih suka mengumpat orang, masih suka hasad pada orang. Ini padahal dia solat 5 waktu, jemaah lagi di masjid, ya, tapi sifat-sifat buruk itu masih melekat pada dirinya. Ini kena cek. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, kam min qa'imin hazzuhu min solatihi at-ta'abu wan nasabu. Banyak sekali, ya, Nabi SAW bersabda, banyak sekali yang melakukan solat, namun yang ia dapat dari solatnya hanyalah penat dan susah payah saja. Jadi solatnya itu tak ada nilai di sisi Allah. Ya, ramai. Ya, maksudnya apa? Tak jaga dia punya rukun-rukunnya, tak jaga syarat sah dia. Ya, pakaian dah kena najis, dipakai lagi buat solat. Ya, ini. Yang beliau kehendaki bukan lain adalah orang yang tidak khusyuk saat solat. Ya, jadi hadis ini yang dikehendaki oleh Nabi SAW berkaitan dengan khusyuk saat solat. Ya. Kemudian Nabi SAW bersabda, laisa lil abdi min solatihi illa ma aqala minha. Seseorang hamba tidak mendapat apa-apa dari solatnya kecuali apa yang dia angan-angankan. Yang pasti sungguh orang yang solat itu sedang munajat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini tujuan utama solat kita ini, sebenarnya kita munajat. Ya, kita berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana yang dijelaskan di dalam hadis. Sedangkan ucapan yang keluar dalam keadaan hati yang lupa itu sama sekali tidak boleh disebutkan munajat. Ya, walaupun apa yang diucapkan itu betul kerana sudah terbiasa mengucapkan. Ya, kita daripada takbiratul ihram, doa iftitah, baca surah Fatihah, ya, ditambah dengan surah-surah, kemudian bacaan di dalam rukuk,
Ya, harusnya kita baca dengan dengan sungguh-sungguh. Ya. Nanti di belakang akan dijelaskan bagaimana cara untuk kita boleh menghadirkan hati dengan cara tafahum. Memahami setiap apa yang kita baca. Jadi tidak dikatakan seseorang itu munajat, apa yang dibaca itu tak dianggap. Walaupun bacaannya itu betul. Kerana hakikatnya kita membaca apa yang terkandung di dalam solat itu tujuannya untuk mengagungkan. Mengagungkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan cara kita memahami apa yang kita baca, jadi kita tersibukkan dengan perkara-perkara yang ada di dalam solat. Jadi kita dah tak terganggu dengan perkara-perkara yang ada di luar solat. Makanya dari kefahaman tadi, apa yang kita baca dari takbiratul ihram sampailah salam, semua kita memahami maksudnya. Di situ akan timbul pengagungan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan sebab pengagungan itulah nanti kita akan timbul di dalam hati kita rasa haibah, segan kepada Allah, segan ataupun khauf, takut kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kan sangat berbeza di antara orang yang hanya membaca dengan orang yang memahami isi kandungan. Kalau hanya membaca, semua orang boleh. Tetapi untuk menghadirkan ta'zim kepada Allah, sifat khauf, itu belum tentu. Sebab apa? Kita solat itu tujuannya munajat. Di dalam munajat itu ada pengagungan. Pengagungan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya kalau kita tak mampu lagi untuk mengagungkan Allah di dalam solat, bagaimana kita ada perasaan takut kepada Allah? Tak mungkin. Kalau kita dah tahu siapa Allah, Alhamdulillahirabbil alamin, Dia Tuhan sekalian alam, tak ada siapa yang boleh menandingi Allah. Tak ada siapa yang boleh melawan Allah. Jadi dari situ sudah, dalam hati kita akan khauf. Dah tak ada siapa yang kita nak minta lagi. Tak ada siapa yang untuk kita serahkan diri. Hanya kepada Allah Maliki Yaumiddin, yang menguasai hari pembalasan. Dah tak ada siapa yang boleh mampu menguasai hari pembalasan. Hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Makanya akan timbul rasa segan kepada Allah dan takut kepada Allah. Itu penting. Makanya beza antara orang hanya sekadar membaca dan juga munajat. Makanya walaupun bacaannya betul, belum tentu dia dihitung, dikira munajat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kerana tidak timbul perasaan di dalam hati sifat-sifat tadi. Ta'zim, khauf. Setelah khauf, barulah timbul rasa roja'. Roja' pengharapan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab kita tahu bahawa hanya Allah yang kita takuti. Kita tahu bahawa Allah lah yang mengazab hamba-hambanya. Allah yang mampu mengampunkan hamba-hambanya. Hanya Allah yang akan membalas hamba-hambanya yang baik masuk surga. Allah akan membalas hamba-hambanya yang buruk masuk neraka. Makanya dari situ kita takut. Dari rasa takut itulah akan timbul rojak pengharapan. Makanya kita berharap kepada Allah, ya Allah, jauhkanlah kami daripada azab siksaanmu. Jauhkanlah kami dari kesesatan. Kurniakanlah kami surga. Begitu. Contohnya yang mudah difahami, kalau rumah kita kena masuk pencuri, pencurinya pakai pistol, otomatik tuan rumah akan merasa khauf, takut. Takut dia. Akhirnya dari rasa takut itulah muncul rasa rojak,
ya, pengharapan, ya, takut. Pak misalnya, ya, Pak perompak, jangan bunuh saya. Kan takut. Akhirnya pengharapannya apa? Jangan bunuh saya. Gara-gara takut, minta jangan bunuh saya, ambillah semua harta saya. Macam tu juga sama Allah. Ya, kita dah tahu siapa Allah. Ya, sudah pasti. Ya, kita akan berharap hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga, ya, setelah kita mencapai rasa rojak, ya, pengharapan kepada Allah Subhanahu wa taala, kita akan timbul dalam hati kita perasaan haya, malu. Ya, perasaan malu kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab apa? Ya, kita ini banyak mintanya dengan Allah. Tetapi banyak juga perkara-perkara yang diperintahkan oleh Allah kita tinggalkan. Ya, jadi kita rasa malu lah. Kita minta macam-macam tapi Allah suruh, ya, puasa Ramadan ponteng. Allah suruh sembahyang tak nak sembahyang. Tapi minta macam-macam. Kan? Jadi akan timbul rasa malu kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi makna secara umum dapat disimpulkan bahawa hadirnya hati pada saat solat merupakan nyawanya solat. Bagi sesiapa pun yang mengetahui rahsia solat, nescaya ia tahu bahawa hati yang lupa itu bertentangan dengan solat. Jadi berusahalah. Ya, nanti pada bab yang akan datang akan dijelaskan, ya, sebab, ya, kenapa perlu hadirkan hati. Sebab kenapa perlu tafahum, ya, memahami semua perkara-perkara yang kita baca dalam solat. Kemudian kenapa perlu haibah, ya, sebabnya kenapa. Kemudian sebab khauf, kemudian sebab rojak, sebab haya kepada Allah Subhanahu wa taala pada bab bayanul ma'ani al-batinati allati biha tatamayyazu hayatus solah. Ya, perkara yang menjelaskan makna-makna batiniah yang dengannya membuat solat itu menjadi hidup. Jadi solat itu, ya, seperti nyawa, sama. Khusyuk itu nyawa dalam solat. Ya, seperti yang saya katakan tadi, manusia, ya, ada jasad dan roh barulah hidup. Kalau manusia ada jasad tanpa roh, tak katakan manusia lagi tapi mayit, jenazah. Kalau roh tanpa jasad, orang panggil apa? Ya, hantu lah. Kan? Tak ada jasad, rohnya aja. Ya, hantu. Macam itulah solat sama. Ya, jadi nak hidup solat itu, ya, perlu diperhatikan, ya, khusyuknya bagaimana. Dan cara untuk mendapatkan khusyuk, insya-Allah kita akan bahas pada pertemuan akan datang. Kurang lebihnya saya mohon maaf di atas segala kekurangan. Kita tutup majlis kita dengan tasbih kafarah dan surah Al-Asr. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Bismillahirrahmanirrahim. Wal 'asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqqi wa tawassaw bis sabr. Kurang lebihnya saya mohon maaf di atas segala kekurangan. Ada umur panjang kita jumpa lagi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.